Sebab kenapa saya suka tanya soalan ni kepada siapa yang baru join kan? Because of saya menyaksikan kebanyakan ejen yang boleh buat atau tak boleh buat adalah apa purpose utama jadi ejen. Soalan ni klise tau, tapi sebenarnya kebanyakan yang sukses based on saya punya observation, team saya ataupun siapa-siapa yang saya kenal, most of them yang bermula dengan purpose yang clear, biasanya dia akan sukses. Tapi kalau katakanlah dia join sekadar macam tak tahu lah, kawan saya jadi ejen, saya pun ikut. Dia bawa saya datang BOP, saya pun datang lah. Saya pun terregister sekali. Ada kes-kes macam tu? Ada. Sebab tu bila dapat information kan, BOP 100%. Yang kawan tu pun, register. Okay, register kan. Dah lah datang sekali kan, kalau tak balik lah tak register kan. So, saya nak bagi tahu, pertama sekali lah, you guys kena clear, kenapa you guys nak jadi property agent? Because of, based on saya punya experience dan kebanyakan kawan-kawan yang sini lain, property industry adalah property industry yang making money industry. Cuma kebanyakan orang buat duit ataupun tak depends on dia punya purpose dan apa dia punya strategy planning.